Meunyoe ka ijak ia lakée meuáh hana tapeumeuáh, nyan kon ureuëng geutanyoe. Sawa cit? Iblih. Ngon Fir'aun, gét, gét Fir'aun. Fir'aun ka reuncana itaubat. Manyak tham lé Iblih. Watée jiteupeue lé Iblih Fir'aun ka jipeugah droe Tuhan, ijak Iblih jak peugah bak Fir'aun. Neupeugah lam kitab tafsir. Na doa, salah saboh doa dalam kitab Dalail Khairat, nyan bak hizib sampéng. Di antara doa para aulia-aulia Allah, meunyoe takheun deungon arti, ngat jeuet teuh, sabab jeuet tameudoa ngon bahasa Aceh, "Ya Allah, ya Rabbi, Allahummaghfir," meunyoe bahasa Arab. "Ya Allah, maafkan dosa. Allahummaghfir dzunuba abdika." Ya Allah, neupeuamphon dosa hamba Droeneuh. Hamba teuh, neutanyong lé Allah Taala bak geutanyoe. Meunyoe deuh tadeungoe meunan neutanyong, hamba nyang teuh lôn peuamphon. Hamba Droeneuh manusia nyang ka jipeususah lôn, nyang deungon buet jih susah lôn, nyang deungon tutoe jih sakét até lôn. Beurangkasoe mantong ureuëng nyang na dalam donya nyoe daripada umat Nabi Muhammad, nyang diilanya lôn, ya Allah, diilanya keuluwarga lôn, diilanya hareuta lôn, ureuëng nyan hana lôn turi lôn, ya Allah. Tanyoe ka hana tatusoe soe pat geutanyoe keuh. Meunyoe ureuëng ka tatusoe nyan, meuseu mangat bak tapeumeuáh. Nyoe na ureuëng diupat geutanyoe, teutapi ureuëng nyang upat tanyoe nyan hana tatupat ih. Ipeugah geutanyoe meutaturi tan, iji meukai peugah-peugah ju keu geutanyoe. Bék tapeudesya jih. Peugah bak Allah, "Ya Allah, nyan si hamba nyang ka diupat lôn. Si hamba Droeneuh manusia, hamba Droeneuh nyang reuncana disakiti lôn. Nyang na reuncana jih, ya Allah Taala, untuk dineuk-ilanya lôn, diilanya keuluwarga lôn. Nyang ka dipeumalée lôn, dipeumalée keuluwarga lôn. Lôn lapor bak Droeneuh, ya Allah. Fa'fu anhum, maafkan mereka, ya Allah. Waghfir lahum, neupeuamphon desya awaknyan, ya Allah. Bék neupeudesya, ya Allah. Bék kareuna bak dikheun keu lôn, bak diupat lôn ka neupeudesya jih. Bék, ya Allah. Neusayang keu jih, neusayang keu lôn. Lôn peugah lagée meunoe bak Droeneuh, ya Allah, kareuna Droeneuh neupeurintah lôn untuk peumeuáh keusalahan ureuëng laén ngat neupeumeuáh keusalahan lôn. Jadikan, ya Allah, nyan buet salah nyang ka ipeubuet, buet jih nyang salah nyang jeuet keu desya, bék jadeh neupeudesya, ya Allah, tapi neuubah keujahatan nyan beujeuet keupada keubaikan dan beujeuet keu modal bagi jih untuk itamong dalam nyan, nyang meunyoe lagée nyan ék tanyoe. Nyan karab hi, karab hi ureuëng. Kon lé lagée hi manok. Manok watée ilot jih igob, ibalah lot. Mie, kana ka ngieng mie dayah kah? Nyan watée ka ipeukaru jih lé ngon ni, nyan ipeukaru balek. Meunyoe ilét jih lé ngon ni, nyan bak watée laén ilét ngon jih. Imubalah-balah. Nyan sifeuet binatang. Sifeuet ureuëng nyang beriman, sifeuet nyang jiwa gobnyan mutmainnah. Jangan biarkan orang lain berdosa karena geuta. Man ka desya jih ka diupat geutanyoe, ka dikheun keu geutanyoe. Ka ipeugah keu geutanyoe meutateupeue tan jih ka dimupat geutanyoe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ureuëng nyang diupat lôn bunoe beungoh adak hana lôn turi. Droeneuh turi jih, ya Allah, bék neupeudosa jih." Nyan lagée nyan nyang göt. Teuma na ureuëng tanyong meunoe. Boh ka, teukeudi na ureuëng ipeugah keu geutanyoe, geutanyoe hana tadeungoe peue teuma ipeugah nyan. Na ureuëng diilanya keuluwarga tanyoe, tapi tanyoe hana tateupeue nyang bahwa na ureuëng ilanya keuluwarga tanyoe. Ibeudôh ureuëng jak peugah, "Peue teuma na kateupeue kah?" Hana. Hana kateupeue sapeue. Han. Sipo pulan, sipo pulan, sipo pulan ipeugah keu kah. Nya, ikheun lé ureuëng bak geutanyoe. Ladôm ureuëng geujaweueb, "Hai boh peue teuma, ka ipeugah keu lôn na droe ngon Tuhan." Na göt ureuëng meunan? Hana geupah, hana geupat milék. Peugah, "Sipo pulan jih diilanya kah, na katukon beucoh bak honda kah?" Pakon ipeuleueh angén lé sipo pulan. Ikheun, geukheun lé ureuëng po honda, "Oh, buet jih. Peuleueh ban honda, angén ban honda lôn." Bah meunan keudeh. Kai peuleueh ban itangén lôn, ban honda lôn. Na droe ngon Tuhan. Hana geujak balah peulheueh. Na göt ureuëng nyan? Göt. Teuntée göt. Hai hana geubalah. Göt, eh? Gohlom. Na ka teuba na göt. Bak geujak kheun. Ka diilanya lôn na droe ngon Tuhan. Berarti makna na droe ngon Tuhan, meunyoe biet jih tukang ilanya lôn, geuhuköm jih lé Allah singoh. Na göt tameudoa beurhot gob lam nuraka. Ma hana tapeugah sagai, meunyoe jih tukang ilanya lôn, bah jilôb lam nuraka singoh. Man laén cara tapeugah. Ha, kai peubuet salah keu lôn, desya droe ngon Tuhan. Nyoe bék peudesya droe ngon Tuhan, bék peudesya jih ngon Allah. Kiban cit, meunyoe memang jih tukang ilanya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya jih. Nyan saboh macam. Na saboh macam treuk meunoe lom. Na ureuëng ikheun, hai putra na ka teupeue kah, ijak ureuëng jak peugah. Peue, tipe pulan, pulen-pulen, pulen-pulen ipeubuet keu kah. Geukheun lé ureuëng nyan, alah, nyan kan ureuëng jih kan ka diupat geutanyoe. Tipe pulan jih ka ipeugah keu kah lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Na ureuëng peugah bak geutanyoe, taseuôt lé geutanyoe. Alah, peue tapike teuma, ijih si ka meunan droe. Ha, teungoh göt deungon lôn. Hana diupat lôn, diupat kah. Óh watée hana göt deungon kah, óh watée göt deungon kah diupat lôn. Bék that tajak peureumeun, ijih si meunan akai. Nyan na göt. Göt. Hana tabalah upat. Na göt? Göt kah? Hana? Indang teuh hana göt? Mem ka meukheuet. Ak peugah gob hana göt akai, kok brat ka göt. Na göt akai? Hana jadi? Kiban meunyoe ureuëng lagée nyan, hana göt cit. Pakon hana göt? Igét nyan teungoh geumupat cit. Putra geumupat, ijih si lagée nyan akai droe. Nyang ka taupat gob. Nyang göt pakriban? Peumeu'ah. Cit na salah ureuëng. Beungoh tanyoe tapeugah sigoe, "Ya Allah, soe beurangkasoe nyang diupat lôn beuklam sampoe ngon beungoh nyoe, neupeumeu'ah jih, ya Allah. Neupeutamong jih dalam syeuruga. Bék neupeudesya jih, ya Allah." Ureuëng nyang upat geutanyoe uroe, seupôt tapeugah lom bak Allah. Maka lé para aulia-aulia Allah neupeugah dalam kitab nyang laén, dalam kitab-kitab tasawuf, watée tabaca, rupanya aulia-aulia itu bisa memaafkan kesalahan ureuëng laén sigohlom dilakée meu'ah. Meunyoe ka ijak ia lakée meu'ah hana tapeumeu'ah, nyan kon ureuëng geutanyoe, sawa cit. Iblih. Ngon Fir'aun, göt, göt Fir'aun. Fir'aun ka reuncana itaubat. Manyak tham lé Iblih. Watée jiteupeue lé Iblih Fir'aun ka ipeugah droe Tuhan, ijak Iblih jak peugah bak Fir'aun. Neupeugah lam kitab tafsir. Teugeudakwah lé Nabi Musa. Hai Fir'aun, bék kapeugah haba panyang-panyang that, bék kajak peugah kah droe keu Tuhan. Kon kah Tuhan Allah, Allah nyang peujeuet kah, Allah nyang peujeuet alam. Kiban cara kah kapeugah droe keu Tuhan, baroesa lahé keuh. He, kiban cara kah kajak peugah droe keuh nyang peuna donya, kaci peugöt siat meunyoe nyoe buet kah. Kon geupeugah, kah kon Tuhan. Ha, dudoe ipeugah lé Fir'aun, "A ilahun min ghairi, man na Tuhan laén nyang kon lôn?" Ilham. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Pakon tan teuma? Allah, wa ilahukum ilahu wahid." Lam Quran, "Hai Fir'aun, Tuhan kah Tuhan lôn sidroe." Tho Allah. La ilaha illa huwa, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ha. Ipeugah lé Fir'aun, meunyoe nyan kapeugah Musa, berarti kah masalah ngon lôn. Nyan keuh icok keusimpulan lé Fir'aun, ipeusapat teuntra jak lét Nabi Musa ngon peungikot sampoe dudoe payah geuplueng, geugrob lam laôt. Teuhah laôt geupeuseulamat lé Allah. Iteupeue lé Iblih jak peugah bak Fir'aun, "Memang hebat kah Fir'aun? Preman kah?" Ha, ipeugah lé Iblih. "Indang teuh preman lôn, paléh-paléh kée, hana kupeugah droe keu Tuhan. Tapi kah preman," ipeugah. Ha, ukuran preman kah ka jeuet peugah droe keu Tuhan, memang kurang aja kah. Tho kah itanyong lé Fir'aun, "Lôn Iblih." Lôn nyoe Iblih. Dub na paléh lôn, ka teuduek keudroe keuh. Tapi paléh kah lom. Ha, ikée adak paléh-paléh ku hana kupeugah droe keu Tuhan. Nyan ikheun lé Iblih. Peugah lé Fir'aun, "Ka ilôn hana kupeugah sabe-sabe, teungoh kubalek lom. Ha, nyan teungoh ilôn kupeugah ilôn droe ku kon Tuhan." Ikheun lé Iblih, nyan inan.